Хальхи учительсен мӗнлерех пулмалла? Уроксем кӑсӑклӑрах иртчӗр тесен мӗнле методикӑсемпе усӑ курмалла? Кун пирки «Ҫулталӑк вӗрентекенӗ» конкурса хутшӑнакансем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Паян Шупашкарти 48-мӗш шкулта конкурсӑн хулари тапхӑрӗ иртрӗ. Ирина Диарова 22 ҫул Шупашкарти 33-мӗш шкулта чӑваш чӗлхипе литература урокӗсене вӗрентет. 2005-мӗш ҫултанпа хӑй ӗҫӗнче Мещерякова системине тӗпе хурать. Тепӗр майлӑ каласан, ун вӗренекенӗсем хула ачисем пулин те чӑваш чӗлхине вырӑсла куҫармасӑрах ӑша хываҫҫӗ. Чи кирли – ачасене килӗшет тет вӑл. Эпӗ халӗ тин анчах методика семинарӗ конкурсран тухрӑм. Унта эпӗ хамӑр Альбина Витальевна Волкова доцентпа кӑларнӑ тӗссен словарьне, словарӗ ҫинчен каласа патӑм тата поэмӑри, Нарспи поэмӑри концептсем пирки каласа кӑтартрӑм. Эп ҫак конкурса ҫав тери тӗплӗн хатӗрленсе хам валли мӗн тӗрлӗ материал курмарӑм пуль. Хальччен пӗлмен статьясем, хальччен пӗлмен тӗрлӗ интереслӗ кӗнекесем тупса вуларӑм. Ҫав тери кирлӗ конкурс. Ҫулсерен иртекен «Ҫулталӑк вӗрентекенӗ» конкурсӑн хулари тапхӑрӗнче кӑҫал 27 вӗрентекен хӑй ӑсталӑхне тӗрӗслеме шутланӑ. Вӗсенчен 12-шӗ иккӗмӗш тапхӑра тухнӑ. Малтанах вӗсем «Урок тата ӑсталӑх урокӗ» конкурсра ҫӗнтернӗ. Халӗ педагогика канашӗ тата методика семинарӗ тупӑшӑва хутшӑнчӗҫ. Тӳресен пӗтӗмлетӗвӗпе килӗшӳллӗн Шупашкарти 46-мӗш гимназире вырӑс чӗлхипе литература вӗрентекенӗ Диана Харченкӑна ҫитекен пулмарӗ. Шӑпах вӑл ака уйӑхӗн 3-мӗшӗнчен 29-мӗшӗччен Чӑваш Енри ҫулталӑк вӗрентекенӗ конкурса хутшӑнса хула чысне хӳтӗлӗ. Кам пӗлет, тен, малалла Раҫҫей шайне те ҫитӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов.